Amo initam kutay. Halaba, nganda mo yung panapton nga nabitay. Ultimo na akong brief nga taga-taon iyo ginkuha. Duro ko rin akong kapungot, pasayluala. Ako ang nagsakripisyo paglaba. Tapos kukuhaon mula tigda. Maupay lang niya kabutang dini nga tungod. Ayaw pag pinanlabot kay waray kakatungod. Kung hino ka man nga nagkuha na akong brief. Signal ako sunod ngan pagsarit. Diri man ako makuri nga tao hudman. Ayaw lang pag pinanagiya kung diri mo pinagulaan. Ano man taksusuluton nga na, sige daw. Kayo sa lahat tungagin pahura man akong bayaw. Anon ko man nga na pagmulay kung diri ka gudman sa ring. Kung magkakabil-kabilin na akong dudo ha, nga kaliding.